Jeszcze chwilę, kochani, jeszcze poczekajmy, zobaczymy, czy ta nasiewana mdze gwizda. Oni może na feria. Nie. Staszowia, witamy wszystkich, witamy Kłęnai, Pucku. Drodzy Państwo, brawa, wiele brawa, przyjechał kaszubski pociąg, Transkazumia, witamy Kłęnai, witamy w Pucku. Przyjechał przed czasem, on tam miał Jak spadkować Witamy, rędzamy, przyjechali. Ja się zastanawiałem, że się nie... A mój fakt swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Spokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Powitajmy się. Witamy! Witamy, tak. Wygrane przed chwilą przez Pucką Orkiestrę Dętą hymny podkreślają, gdzie się dziś znajdujemy. Hejnał, który wybrzmi również dzisiaj z ratusza o godzinie 13:48, dopełni tą lokalizację. Witam Państwa bardzo serdecznie w Polsce, na Kaszubach, w Pucku, najstarszym mieście Kaszub Północnych. Cieszę się bardzo, że znów możemy spotkać się właśnie tu, na Bruna do wyciągu był. Bruno tak. Otwarcie. Idź dwóch marów. Klacz idzie, jo?
co ucieszy, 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 że tyłeczka nie cieszy. A mamo co ucieszy, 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 że tyłeczka nie cieszy. Tutaj jedzie. Miło przygoda reboków z reboczkama. A co nama Wiesia zabierze teren z Łęsą? Wiesia. Chyba jest ta na pincelce z chłebowny. Ze twoje grańce, ze twój klinc, skąd to chłeja wielgłe sobierze, ciej nam nadesz na stron swój. Jałci! Popi! Halo, halo, chcę twoje grańce, chcę twój klinc. Jałci! Popi! Halo, halo, czorto, ciej nam nadesz na stron swój. To samo z drugą zwrotką. Ej, Na tym moment dla waj darenci, ty muzie maestro wama przekryzie. Wildzi, wildzi, brawa, was może nawet nie chłyciec jak śpiewać. To jeszcze małe ogłoszenie. Jeżeli tutaj na Zielonej Plaży zapodziali się jacyś akordeoniści, to zapraszamy ich na teren Powiatowego Ośrodka Sportu Młodzieżowego, gdzie trwa próba i wszyscy akordeoniści są tam jeszcze teraz proszeni. Tu jest jeden akordeonista. Łętym pójdę na pewno. Brawa, Ryszard Marysionek! Ryszard Marysianek. Moja pies. Najlepsze. Ale bez losami nie. To jest jako zostaw jabłeczki, wpadł na czerwona. Nowa kobieta. Trochę się zdziajałem, ale to nic. Jeszcze wszyscy, którzy tam stoicie, nie stójcie, no przecież nota chodzi, no dawajcie, już jedziemy. I tu, i z tamtej strony, i z tamtej, jeszcze trójki, dochodzą. Tu jest jeszcze dużo miejsca przed sceną. Uwaga, uwaga!
Ktoś tu miał te trójki liczyć, ale nieważne, to i tak jest pierwsze wykonanie rekordowe. Kto by tam nie powiedział, prawda? A z drona jesteśmy liczeni i z góry, panowie, wszyscy kiwamy do panów na wysięgniku. Uwaga, uwaga! Oficjalnie tańczymy po raz kolejny, już teraz tak na czysto, wiecie? Jak to się mówi, ja to na próbie zawsze mówię tak, najpierw było na sucho, a teraz już jest na czysto. Na mokro, będzie, niech będzie, że na mokro. Uwaga, jeszcze raz, wszyscy wiedzą, co mają zatańczyć. Tańczymy czego? Co? Muzyka Inter, Bełtoka. Całych 36 osób i teraz ważna rzecz. Ze wszystkich zespołów, z Kościerzyny, Kinga, dajesz akordeon. Stajemy, drodzy Państwo. Viti portaci fajni białości stoją, ona mnie tu zaspiwy. Widzę mnie z drewna. Bardzo wygodnie.